Азыҟаҵаратә классқәа ашкол ахь зшьапы еихызго актәи акласс аҵаҩы изы ицхраагӡоу акы акәны иҟоуп. Шықәсқәак ҵуеит аԥсуа школқәа рҿы азыҟаҵаратә классқәа аартны иҟоуижьҭеи. Уажәазы иахәҭоу аметодика азырхиоуп, уи алагьы азыҟаҵарақәа мҩаԥыргалоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ. Араҟа ирымоуп азыҟаҵаратә классқәа ҩба. Ахәыҷқәагьы рықәра хәышықәса инаркны иалагоит. Атәашьа, агылашьа, аҩыга акышьа, ахымҩаԥгашьа уҳәа араҟа шықәсык иалагӡаны ахәыҷы идырҵо маҷым. Арҵаҩцәа ирҳәоит, еиҳаракгьы азыҟаҵаратә класс ахь иаарго ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа раҳауазаргьы ирызҳәаӡом. Ҳара иахьынӡаҳалшо ала абызшәа дҳарҵоит, актәи акласс аҿы уадаҩра имоурц ҳәа азгәарҭоит дара. Еиҳараӡак абызшәа рыздырӡом, убри абызшәа ахьырзымдыруа иахҟьаны, ирауҳәогьы рзеилкааӡом. Сара аԥсышәала ирызназгоит, аха убригьы иаҭахӡам рҳәоит, аха иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ирзеиҭасҳәоит урысшәала. Абыржә ирзеиҭасҳәо ирзеилкааӡом. Рыла сынхыԥшылалак избоит абри шизеилымкааз, убри азыҳәан еиҭазгалар акәхоит, ахәыҷы еиликаарц азыҳәан. Егьыс нас атәашьа, агылашьа, ахымҩаԥгашьа раԥхьа иргыланы адисциплина ҳалагоит, уи ала ҳалагоит. Нас егьи апрограмма ишақәнаго ала, ҳара ҳапрограмма, ҳара иҳамоу апрограммала убыс ҳцоит. Макьана иааԥсоит, ирмаҷны 35 минуҭ иазыҟаҳҵоит, нас ҳаԥсы ҳшьоит. Абарҭ зегьы-зегьы унапахьы аагара даараӡа иуадаҩуп макьана. Жәаҳәарада, ахәыҷбаҳча ашьҭахь актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷы иаразнак ашколтә ԥсҭазаара дагәыланахалан дзыҟалаӡом. Иара етап-етапла аҵаратә процесс идикыло далагоит. Иахьазы ашкол ахь ицо ахәыҷы иқәра 6 шықәса ыҟоуп, аха аспециалистцәа ирҳәоит ахәыҷы 7 шықәса ихыҵны ашкол ахь днеир, алыҵшәа шеиӷьхо. Рыцҳарас иҟалаз ахәыҷбаҳча ианоунашьҭлак, ахәыҷқәа ргарҭа ҟалаӡом. Уи азы ашкол ахь ирышьҭуеит, лҳәоит аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит азыҟаҵаратә классқәа раартра иабзоураны алыҵшәақәа шыҟоу. Ҳара, нас, ишаабо еиԥш, нас, ахәыҷқәагьы рҭаацәагьы рылшарақәагьы еиԥшӡам. Актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа ирзыԥҵатәуп еиҟароу лшарақәа. Избан акәзар, ари азыҟаҵаратә класс иахысыз иаҳҳәап, уи еиҳа дазыҟаҵаны днеиуеит актәи акласс ахь, арҵаҩгьы еиҳа илзыманшәалоуп ари аус идулара. Ахәыҷы раԥхьаӡа ишьаҿа аныҟаиҵо, абри агәацԥыҳәара иҭатәуп, абри иара зегь шилшо, абри аҩыза агәаанагара абри игәаҿы иҟазароуп. Избан акәзар, даараӡа иуадаҩу дара рзы шьаҿоуп. Аҩыга акроума, раԥхьаӡатәи атетрадқәа рҿоума, аҩроума, убри нас абарҭ аԥсихикатә функциақәа еиҳа иуадаҩу рахь ирхыԥхьаӡалоуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, ари абас хәмаррала, нас ашьшьыҳәа абри хәыҷ-хәыҷла аҵарахьы ииасратәы убас аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵоит азыҟаҵаратә классқәа рҟны. Ада Кәарҷелиа илҳәоит иахьатәи аамҭазы азыҟаҵаратә классқәа рахь ишныҟәо 800-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Аклассқәагьы дуӡам, ҳара ҳхықәкы ахәыҷы дмырааԥсакәа, аҵара агәыбылра иркны ихатәы бызшәа қәцараикәа иҟаҵара ауп, лҳәоит лара. Раԥхьаӡа игылоу ара аԥсуа школқәа роуп ҳзыхцәажәо. Хәыҷык иаанаҳкылар ҳҭахуп абарҭ ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа, аурыс школ, иаԥсуам ашколқәа рахь еихаз. Убрагьы иаанаҳкыларц ҳҭахуп, убри азыҳәан ҳаԥҟарақәа рҟны агәыԥ 12 иреиҳамзароуп, избан акәзар, ҳара иахьа ҳаззықәԥо хаҭабзиароуп. Егьырҭгьы ашколқәагьы агәаҳәара роурц азыҳәан убра ҳа ҳҿгьы иаашәырт аԥсуа гәыԥ ҳәа. Хәыҷы 7 шықәса инаркны аҵара даналаго еиҳа иқәҿиоит, еиҳа изыманшәалахоит. Убри азыҳәан абри азыҟаҵаратә класс абри еиԥмырҟьаӡакәаны абри аҵаратә процесс анцо, иара иҭаху-иҭахыму 7 шықәса рҟынӡа днанагоит, убри азыҳәан убри имырхьааӡакәа. Иҳәатәуп иахьатәи аамҭазы ҳраионқәа зегьы рҿы азыҟаҵаратә классқәа аартны ишыҟам. Жәаҳәарада, ус еиԥш аклассқәа аныҟалалак, ицхыраагӡахоит ашколқәа рзы. Ада Кәарҷелиа илҳәоит араионқәа рҿы аклассқәа раартразы иагқәоу шыҟоу. Уа даҭахуп аԥсихолог, алогопед. Аспециалистцәа разымхара азҵаара ыҟоуп, лҳәоит аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ. Игәаҭатәуп ахәыҷы иара дшыҿио, иарбан иара икогнитивтә функциақәа, убри шԥацои, шымҩаԥысуа, убри проблемас акрыҟоума, аха проблемас иҳамоу ҳара аспециалистцәа ҳамоуп, ҳамаӡам, еиҳарак араионқәа рҟны. Аҟәа ақалақь иаҳа инамуа, иаҳа нас нас ԥыҭҩык ҳаԥшаап, аха зегь дара роуп, араионқәа рҿы даараӡа убри азҵаара ӷәӷәаны иқәгылоуп. Уи абри ашколқәа ранӡатәи ахәыҷқәа анаҳҳәа, аԥсихолог даҭахуп, адефектолог даҭахуп, алогопед даҭахуп. Ара уи нас абас иузеиҟәымҭхо акакәны иҟоуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы акәзар, еиҳабыратә гәыԥқәа рҿы сынтәа иаларгалеит азыҟаҵаратә программа «Ҟәыбҷа». Уи иабзоураны азыҟаҵаратә классқәа рҿы аҵара зҵо реиԥш, ахәыҷбаҳча иааунашьҭуагьы рдыррақәа еиҟарахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.